Bono sadhu. 287 joni je 1300 taka khlaiwi je rang total je amount wngmani abo bank. Ang nije Tribal Welfare Minister bai chini Bikash Debbarma bai bo bai kok salaiya je chini Jumia no tre kisa bang amount rima. Karon o 1300 bai muichwlwi painai phano abo bai cover wngya. Khe Jumia rok to besirbhag gorib sreni ni borok, borok abo bai borok je 1300 rang mai phano thik 1300 ni manwi painai wngwi. Aro no gari bhara thangnai, bibhinno khorcha thangnai, abo bai abo 1300 bai wngya. Khe practical o chwng naikha khe sudu jhum cultivation bai muichwlwi mai bai phongya. Abo bai borok success khe maya. Khe bai next o agami dino bono tre barai rwnai bagwi ang chesta lanai ebong chini angphayung Paul Dangsu bo khub kaham idea riha, bini through teno assembly ro nangkhe chwng kok ma twi sanai Jumia rokno tre rang barai rina bagwi. Omo keha chini good step, mane good initiative, kaham chai tongmung nai. Khe tre kaisa kau general Jumia rok, jara farmers rok, krishok rok. Norok sudu nani chinta bhabna bai, nani chinta dhara bai, nani chongmo bai kam khe, khe khe success khe maya. Norok je expert, je o agriculture ni agriculturist, jara boni borok twiwi porinai, sinai, rongnai, borokni madhyome o nang train mawnai, aboni madhyome o nang ma swngnai, ebong borokni help nangnai. Chini je officers rok borokni through o norok bibhinno sahajyo lamai borok bai kwrwnglainai nango. Norok mui kaiha ba jekuno plantation kha, thaichuk bagan bo khedi, pineapple, jekuno areca nut, jekuno plantation bo khedi. Kintu nang mai kai phano norok success wngmaya. Karon bole norok aboni je nangmo, tamo tamo nang abo nangni oro knowledge kwrwi, pura knowledge kwrwi mani karono norok success wngmaya, aswk bosor kaham maya. Aboni bagwi agami dino norok bo special ang uansugwi tongo, last year bisingo chwng try khenai bo, last year o chini aswk fund kwrwi. Khe bo year o ang je phano norok keha protek zonal wise keha program khenai, ground o, field o thangwi joto krishok rok bai ebong expert rokno twibiye aro training khenai. Jate nang knowledge manwi nang ha bahai khe urbor khenai. Tabo to nang koyekdin swkango nang nukna onek jaga o je Viksit Bharat Sankalp, je Sankalp, Krishi Sankalp ni madhyome je unnoto dhoroner je fosol khetmani poddhoti no je nang onek class khetna ba meeting ni madhyome nang sakna kisu group attend khenai rok to sinai. Khe abono chwng, abono ta bwskango chwng bono aboni kheno chwng initiative malanai je hano urbor khenai khe brekhe poddhoti khenai na, brekhe babo je technique chwng bahai khe khe hano urbor khenai nai. Abo natural farming no chwng jor marinai. Natural farming ni madhyome o sar tar kwrwngma bai khe chwng fosol utpadon khenai lama. Abo bai abono chwng jor marinai. Ebong aboni hoite chwng scientifically kisu chwng follow up ma khenai, ma swngnai je chini expert rokni madhyome o nang training khe khe norok bo nije nije no kisa practical jodi no ha se khe norok bo idea bai manai. Jehetu nang to already nang abo samung bai se kwrwng laijak. Hingkhe bai nang dakti dakti no nang swnamwi lamainai. Ang asa khlai. Khe abo tei ha sikhe nang jodi expert ha sikhe, nang phosol utpadon khe thio, tre kaham phosol mainai, success wngnai, abo dikhe chwng develop wngnai. Khe chwng naio develop wngnai dorkar. Sob somoi chwng jumiyao tongwi kuno labh kwrwi. Tobe jumiyani scheme barainai mani kokma samole, karon chini bro tabo phano abo porjai tongo, abo jagao no tongo je unnoto wngya kho. Chini knowledge, chini je tarika je phosol utpadon khaimani bibhinno poddhoti tongo, abo chini thio idea tongo. Abo idea mai nangkha. Taklai o chwng je jumia rokno je beneficiary rokno rang rimani, ang oro no sao je sobse highest beneficiary wngkha Dholai. Total o ADC o budget o rang phaio last year o only 53 lakhs. 53 lokho rang bo chini jumia rokno rinani bagwi rang phaio. Ei jagao only Dholai o 2435 beneficiaries roni simi se. Khe 2435 beneficiaries into 1300 multiply khe khai khe 31 lakhs 65,000 something rang phainai. Hingkhe baki 21 lakh something se balance tongo. O 20 lakh something balance wngkha onnaino jagao, tre jemon north, south bibhinno jagao chwng abono aroni beneficiary rokno riha. Tobe highest Dholai o rio, karon Dholai ni borok gorib bo bango ebong Dholai sobse deprived area. Aboni bagwi no chwng Dholai no jor ma rinai, ebong Dholai ni borok no tei unnoto khenai nangnai. Aboni kheno tini chwng nugwi tongo, chini je Amphaio Paul Dangsu, jebhabe bo hard work khe tongo, ang bono appreciate ma khaio, bini samung rokno nukya. Otro elaka o je bong hai khe active samung tangwi tongo, mane samung jotono tango. Tobe bong jebhabe samung tango, Dholai borok joto abo swkango pho ebong poroborti pho norok nuknai bodima nang netritto kaham mainai ya hwnwi ang asa. Mamo khe bong jebhabe samung tango, sak sak bai samung tango, norok lugo bai samung tango. Amo ye bodi kheno chini jara grassroot level o samung tangnai rok samung tangnai nangnai. Aboni kheno chwng public no encourage khe nangnai. Abo ha simi se chwng develop nai. Khe farmers rok bangwi chwng important rikhai na. Farmers rokno important rinai nangmo khe bo se. Chwng farmers rok jodi kwrwi ni khe, krishok rok jodi kwrwi ni khe, tang chanai, huk khenai, mai kainai, phosol khenai jodi kwrwi ni khe, o rajyo o tre ha ha khe, ha ha karone mai masa ye tre kosto wnglai thango. Sara phatar ni upor nirbhor khe chwng jodi tongwi sa khe, tre rok problem phainai, karon population to state chikon sa phano population je bangwi tongo din din. Tao phano phatar ni ration maya khe chini borok ration chonai bohot tongnai. Abo bai chwng farmers rokno encourage ma khenai. Ro hani production bai chwng chini borokno sufficient ma khenai. Abo se chini uddesho wngnai nangnai. Abo bai chwng jara sikito wngnai bo, jara bekar tongnai borok joto farming khenai nangnai. Plantation khenai, farming mane kam aro phosol khenai nangnai. Chas khenai nangnai, bibhinno poddhotini madhyome, bibhinno scientific. MLA, borom gwnang Paul Dangsu, bono belai no hambai, tei loge o chini MDC Hongso Kumar Tripura, tei chini zonal chairman ebong joint chairman, tei chini sub zonal chairman, tei tini o program ni chairman, chini ada Rebendra Reang, tei loge chini JTU tongo, JTU, akhe chini SA Superintendent of Horticulture, jotono belai no hambai janao, tei chini loge o tere dignitaries no phainai tongo, borokno ang bumung kaisa kaisa khe sachiya. Toko borokno jotono hambai, tei loge o joto phainai beneficiaries, akhe joto chini noroi rokno, norok jotono phano hambai. Tai phaini swkango je chini MLA chini amphai Bordang Sujana o sakthariya je Jumia rokni 1300, matro 1300 rupees, 1300 bai manwi khanai.